Tassa norsu tikilerpoq. Taava uunga tulaariarpat suliassaguma aallartissuagut. Kangerlussuup qinnguani mittarfissuaq angalatilluta aqqusaaraangatsigu angalasorpassuit naapittarpagut. Kangerlussuarli tassaannaanngilaq mittarfissuaq. Sulisummi ilaat ukiorpassuarni maani najugaqartarput. Oqarnikuuvunga ukioq ataaseq taamanikkut suli ukioq ataasinngunngilaq. Illoqarfeerujussuarminngaanniit nunaqarfeeqqamut tikikkuni tassa qaaneq qaammatit pingasunngussavat. Kisianni taava tassa ukiut 20-nngulerpakka maaniillunga suli. Kangerlussuarmiuna inuunerup suna immikkuullarissutigigaa, Kangerlussuarmiunngornermut suna tunngaviua? Siunissarlu pillugu eqqarsaatit suuppat? Isumaqarpunga Kangerlussuaq pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnaqqissaartoq sineriak tamaat eqqarsaatigullu. Qanorluunniit nassuiassallugu nalunartarpoq. Maani takorloorsimanngisaannarpoq tikinnikuuarput tassa manna. Kangerlussuarmi najugallit uani aallakaatitami oqaloqatigisassagut tassaapput Jørgen Boller, Grete Heilmann, Johan Lange aamma Moses Olsen. Takkukkaangat oqarfigisarput: "Good morning, let the stress begin." Tissigivittaramikku. Jørgen Boller, tassa taamatut ilisimaatittarpunga nalinginnaasumik. Københavnimi inunngorsimavunga taamanikkut anaanagigaluara immaqa utoqqalivallaalaarsimalluni Københavnimut erniartortissimavaat Maniitsuminngaanniit. Taava Maniitsumi ikuisippunga, Maniitsormiuuvunga. 1968-imi decembarip 18-ianni inunngorsimavunga. 2000-imi maanngaqqaarpugut misiliartorluta qaammatit pingasut. Taava tassa suli taakku qaammatit pingasut ingerlapput kiisa ukiut 20 sinnerpaat. Amigaleramik taamani misilioruttulerninni. Inunnik marlunnik joqqooqqaaq amigaateqaleriataarami taava qinnuteqarama ingerlaannavik tiguneqarpunga taamanikkut. Tassa misilikkusullugu aqqusaaraangatta pisuttuartaratta taava nunatarsuaq taamanikkut silagissuaq kiassuaq nunap qorsooqqissuaq pisuttuarfigalugu nuannersuassut illoqarfik qimallugu imatullu nipiliortoqarpallaarnani taamanikkut timmisartorsuit eqqaassanngikkaanni. Feriarluta maaniikkatta ullut 14-it. Qatserutaasiup tunuata tungaani tikeraarfiup tassani najugaqarami. Taava oqariataarami kerliunerpoq una. Misiliorusunngilatit qakku aasiit immaqa amigaateqassapput. Aasakkut ilassarsiortarput, suleqatissarsiortarpugut. Misilillugit aperigaluarnianngilagit. Taava alakkarama imaattoq. Angajoq taakani aamma sulisoq. Taavalu allat nalunngisakka Sisimiormiut Maniitsormiut. Aa, tassa misiliuvunga, immersugassamik tuniaminga Immersoriarlugu suli aallarnata tunniuppara. Tassa eqqaaqqinngilaq Ilulissani uterpugut. Taava juunip 19-i sianerfigiteriataarpunga. Sumiippit? Eqqumiigisorujussuullugu imaattoq. Kinaana? Taava akinangalu oqaqqikkami. Sumiippit, aagaluarikkinuna? Eqqumiigisorujussuullugu suna eqqartornerpat. Massakkut sulilertussaagavit aagaluarpakkit mittarfimmut. Kinamiuna oqaluukkiga. Eqqumiilliortorujussuullunga sunaaffa. Tassami paasisaqannginnama. Sunaaffa bilitsissanik nassiussereersimallutik suna tamaat isumagereersimagaat. Tuaviinnaavik taava oqarfigeriarlugit oqarpunga Kangerlussuarmukarlangagumut utaqqiinnarpaanngagu. Ippassarlunilu tikittussaagaluarpunga. Taava iluatsingaarami suna tamarmi sukkasoorujussuarmik ingerlaleriataarami. 22-ni maanga tikippugut tassa taamanili, tamanimiuvugut. Qatserutaa-Siimut sulilerlunga taamanikkut. Aasaanerинnaaniusussaagaluarami qaammatit pingasut. Taava tassa suli ingerlaarpoq taakku qaammatit pingasut. Luxorimiillunga Egyptenimi ima Kongens Dal pisiarinikuusakka tammajuvitsussakka taava una guidetsinninngaanniit Egyptenimi tunissutisiaq. Uanga Moses Olsenimik ateqarpunga. Kangaamiuni inunngornikuuvunga, 60-inik ukioqarpunga. 2000-imi maaniilernikuuvunga augustimi. Københavniminngaanniit tikinnikuuvunga. Ukiut 18 Københavnimi najugaqareerlunga. Katillugu Danmarkimi ukiut 23. Københavnimiillunga feriarlunga kammalaatima tunniussaa. Kalaalliunartaqariarmat. Immaqa eqqarsartupunga soorlu una soorlu sakkutut ilisarnaatigiga. Taamani Københavni qatsutivillugu qatsullugu maanga nuunnikuuvunga inuuninni suliffimmalu iluani tassa qanoq oqassaanga. Artorsaasakujullugu, qatsullugulu aamma København. Taava, taamani nalunngisakka maani sulisut, feriarlutik. Ininni pulaartuarujoorlugit København imaat. Aperigakkit imaat. Oqarfigigakkit allamut nuukkusullugu ilaa København qimakkusullugu. Taava oqaramik: Kangerlussuarmi receptionistimi amigaateqarpoq qinnuteqarniaruk. Uangalu receptionimi sulinikuunngisaannarlunga eqqarsarpara receptionist sulerisaramik. Taamatut eqqarsarlunga taava nalunngilara hotelimi sulisuusut. Saaffigisassat taakku inissinniaraanni ilaalu ilanngullugit. Taava tassani pileritsallunga asuliinnaq, kulipiinami allaannakkamik, allariarlunga. Akseli taamani Brandt, ittuusoq takanani receptionimi. Saqisumut Maniitsuminngaanneersoq Magdalene Frederiksenimut, nassartippara qinnuteqaatiga allaffigalugulu allagartakkakka ilinniarnermi imaattoq. Kingornatigut allamut nassartillugu nassiutissasut. Taava eqqarsarpunga ajunngilaq misiliinerinnaavoq imaassinnaavoq tiguneqarnavianngitsunga, fordi jeg har jo ikke nogen receptionist ila atuarnikuunnginnama taavalu. Allagartakkat tigusimagamigit, immaqa sapaatip akunnera qaangiuttoq. Sianerfigivaanga taamani qaqugu tikissinnaanersunga uanga tupattorujorujussuugama taamani. Nå. Tassa. Maanga taamani Kangerlussuarmut tikippunga 2000, aggustip 16-ianni 2000. Taamaasillunga aamma ineerannguup torraqqutaa una. Vi har en, ja, jeg har en walk-in closet. Immaqa sanaajugami imaat pequusivit sanaajusimassagaluarpoq kisianni uanga atisaasivigaara. Det er min klædeskab. Soorunami angerlarseqqaarpunga København illoqarfeerujussuarminngaanniit maanga nunaqarfeerannguamut pigama. Taavalu taamani hotelimi ittuusup Akseli oqarfigisimavaa atagaarunnanngilaq, illoqarfeerujussuarminngaanniit nunaqarfeeqqamut tikikkuni tassaqaana qaammatit pingasunngussavat. Kisianni taava tassa ukiut 20-nngulerpakka maaniillunga suli. Receptionimi sulilluta. Takkukkaangat oqarfigisarpunga: Good morning, let the stress begin. Tissigivittaarnikku. Tassa uanga Johan Langiuvunga. Qeqertarmiuuvunga, Ilulissat nunaqarfianinngaanneersoq. 1972-imi inuusimavunga marsip arfineq-pingajuanni. Tassa siullermik 2007-imi Qasigiannguani nuuppunga. Nuliara Qasigiannguarmiuuvunga. Taava 14-imi manna misilikkusulersimavarput imaluunniit Sisimiut. Tamaangalu periarfissarseriaratta. Tamaanga nuussimalluta. Massakkut lastmandiuvunga Air Greenlandimi. Taava aamma nunaqarfimmi aqutsisami ilaasortaallunga siulittaasup tulliatut. Aasakkut uninngaannarpiunni ajorami sila taamaaginnaleraangat. Aasap ullui annerpaamik immaqa Kangerlussuaq kiassuaseqinnarit. Tassa siusinnerusukkullu Kangerlussuaq, Kangerlussuaq, ila misigerusulersimavarput. Tusaamagatsigu nunatarsuaq pinngortitaq eqqissisimanartuusoq aamma malugilluarparput taanna. Sapinngiffitsinni sumut arlaannik biilertuartarpugut pisuttuanngikkaangatta. Ataaseq sisamanerujorujussuuvoq. Takulaa. Marluk. Nikisinngivillugu. Tasamannut uata tungaanut. Uatsinnut manna Kangerlussuaq pingaaruteqarpoq. Taama pinngortitami immikkuullaritsigisumik najugaqarluta tikissinnaallugu sumulluunniit paja biilersinnaagatta massakkut Kangerlussuarmi. Aamma Kalaallit Nunaanni massakkumut takinerpaamik aqqusineqareerluta atorluartarparput. Tassa uanga Maniitsormioq. 79-imili qimappara Maniitsoq, ukiut sisamat Danmarkimeeriarlunga maanga nuuppunga taamanili. 82-imi maanga nuuppunga asanninneq aqqutsigalugu. Kisianni aatsaat 83 aprilimi suliffinnaarpunga. Asumigooq paasermiumik aappaqarama. Aatsaallu taava aprilimi sulilerlunga 83. Tassa asanninnerup aqqutaa. Taamanikkut. Oqarnikuuvunga ukioq ataaseq taamanikkut suli ukioq ataasinngunngilaq. Immikkullarissutigivaa nunarsuarput nuannernermik. Eqqissisimanarnermullu. Illutaarnikuulluta illuaraqarlunga biiliinnarlunga ernissinnaallugu illuarannguaq. Illoqarfimmi naleqqiullugu maani eqqissisimalluni inoorusukkaanni maani nunaliarusukkaanni. Taanna nuannequtaavoq. Nuannernerpaajuvoq. Uagut qamani garageqarpugut, banevedligeholdelse. Tassa imaappoq baanip iluani suliassat, asfalterineq, silerineq. Baanillu iluani suliassat assigiinngitsut. Massakkut saliilluta aallartikkatta akunnattoqqanitsinni massakkut aaqqissuussivugut, natik asallugu tamaat aaqqissuassat, aaqqissuarlugit taava inaalissuassat kusanartumik inaalissorneqassapput. Naatsumik oqaatigissagukku manna Kangerlussuaq suliffeqarfissuuvoq taavalu aasami aamma ulapaarfissuulluni turisterpassuit tikeraartarput taavalu avatangiiserput nunarsuarput alianaatsorsuaq tupinnaannartumik kusanartorujorujussuanngortarami aasami. Imaaliallaannaq qimatassaajunnaartarluni. Taava maanna soorlu aamma biilinik aqquseqalernikuuvoq sermersuup tungaanut, avunngalu illuatungaanut aqqusinersuaqarluni taavalu alianaatsorsuusarami ullaassakkulluunniit ullaakkut suliartorutta seqineq nuilaareersimalluni timmiaqqat qarlulaarpaloorusaarlutik nipaassuaq, suliffimmi apuutereeraanni silataani issiaarluni soorunami suliassat naammasseqqaalaarlugit. Silataani issiaarsinnaalluni silagissuup ataani, nipaassuup ataani. Taanna nuannersorujussuusarami, kisianni tassa naluneq ajorparput ullup ingerlanerani ulapaartussaarujussuulluta, ilaannilu tassa unnussuup tungaanut aamma sulisarluta. Døgnipajaartarlugu ilaatigut. Inuuniarneq aappaatigut massakkut akisusinnaavoq maani Kangerlussuarmiilluni. Nioqqutissat akisoorujussuupput. Qangatut ikkunnaarnikuuvoq akikitsunik pisisinnaalluni. Taamaanngilaq. Inupparparpassuit suli ulloq manna tikillugu taama isumaqartarput. Qanorsuaq pisiortorsinnaasut kisianni taamaanngilaq killutungerluinnaani illoqarfissuarninngaanniit inuuniarneq massakkut akisunerulernikuuvoq maani Kangerlussuarmi. inuuniarneq allatigullu najugaqarnikkut sorpassuit akiligassat tamarmik annertupput. Kisianni soorunami sulilluaraanni, suliffillu ataqqillugu ingerlaannaavikkaanni aamma ajunngilaq. Una soorlu timmiaraateqartarnikuugatta en kanariefugl taavalu orpimmiutaq. Una angisoorujorujussuunikuugaluarami. Timmiaraatit nerillugu nuunngaannikuugamikku. Taava una naasaq qeqqunnikoq annaannikuusara suleqatiga ima neriniartarfimmi sulinikoq Tone Lyngep naasuutiginikuusaa. Silamiilluni qeqqussimasoq eqquteqarlugu annaannikuugakku. Angerlarsimaffittut isigilaarnikuuara pinngortitaq. Taavalu inuttaa suleqatikka kammalaatit ilaalu ilanngullugit. Taavalu Danmarkimut qaneriarmat ila aallarniaraanni qanittuaragami ila 4 timer taava sinerissaminngaanniit aallaqqaarami. Tassami aallariaannanngorluni akikinnerulluni taava angalanissaq. Eqqarsaannartarpunga qaquguluunniit periarfissaqarpunga Danmarkimut nooqqinniarlunga nooqqissinnaallunga imaluunniit sinerissamut. Kisianni manna pinngortitaq alianaatsorujussuusarami aasakkut ukiukkut isserujussuartaraluarluni kisianni nipaannera ukiorpassuit qoqianngunikuullunga ipermi København ipersuani najugaqarnikuullunga tassa nuannarilaarnikuuara tassa maaniinnaq angerlarsarfigisarpara feriarnikuugaluaramaluunniit sumiikkaluamilluunniit. Kanariefugiliutinngorpoq Birdie ateqarami asasorujorujussuugatsigu imaat. Jens Karl maani najugaqatigik. Utoqqalilluni toqugami qiariililluta. Allaanngivikkami ila inummik annaasaqarluni. Aliikkutaarujorujorujussuunikuugami. Pissusilersortarami inequnartorujorujussuarmik ullaakkut itersaasarami qarlertarami nipitoorujorujussuarmik aallaqqaammut qoqingajattarpaatigut kisianni naggataatigut sungiutiinnarlugu. Tikeqqaarama maanga periarfissaqarnerujussuunikuuvoq ulloq mannamut naleqqiullugu. Soorlu taamani bowlingersinnaammat bowlingertarfeqarpoq, klubbeqarpoq, sanaluffeqarpoq, periarfissat amerlanerujussuupput, meerarpianngilaq taamani eqqaamavara meeqqat arfinilinannguit maaniittut. Nalunngisama kammalaatiga meerai. Taava ullutsinni tamakku tamarmik immaqa sipaarniarnerup iluani tamakku piiarneqarnikuugamik. Klubbi matunikuuvoq, bowlingertarfik matunikuuvoq, sanaluffik matunikuuvoq. Periarfissat ikiligaluttuinnarnikuupput, tupigisarpara ila massakkut meeralippassuit maanngaanniit soorlu amerlasissagaluartut. Kisiannimi atuarfeqalernikuuvoq, børnehaveqalernikuuvoq, meeqqanut tamakku tunnganerusoq. Kisianni taamanikkut maanga peqqaarama atuarfik Polarlotteriusoq taanna massakkut arfinilinannguanik atuartoqarpoq. Meeqqeriveqanngilaq. Kisianni inersimasunut maani sulisunut periarfissat ikilerujussuarnikuupput. Ajoraluartumik. Tamakkua scene uku Afrikkarmiut arnat marluk. Københavnimilu kammalaatininngaanniit tunissutisiarinikuusakka. That's all. Assut. Tamatuma saniatigut mittarfittut allatulli akikitsunik pisiniarfiusinnaasumik pisiniarfeqarpoq. Ullumikkut Kangerlussuaq angallannermut aallaavittut tassa taama ingerlajuarpoq. Tassungali peqqaartuussimapput 1941-mi Amerikamiut sakkutooqarfiliorlutik mittarfilioriartortut. Amerikamiut Kangerlussuarmut umiarsuarmik peqqaarput. Mittarfimmiillu umiarsualivik ungaseqaaq, tassa 14 kilometerit missiliorlugit isaqartussusilimmiikkami. Mittarfittaa suliarileramikku aqqusinnioqqaarsinnarlutik pavunga timmut aasami alianaatsorsuusartumut nutsersimallutik. Taakaasiit putsersimavoq, ilaanni anori takkukkaangamik pittartorujuk. Qanga Amerikarmioqarallarmat akikineraarsuuvoq. Amerikarmiullu aallarmata akitsornikooqaaq malunnarpoq. Assut inuuniarneq sakkortunarpoq maani. Kisianni ilaa. Pisiassat tungaatigut. Kisianni nunartarsuaq qimatassaanngilaq. Amerikarmioqarallarmat qallunaallu Amerikarmiullu paasimiipput. Uagut KGH-miut qallunaallu kalaallillu aamma immikkoorpugut mittarfeqarfimmiittugut. Kisianni unnukkut klubbiliaraangatta marrasuatta ataatsimoortarpugut. Kammattaartornikooqaanga aqqusaanik. Makku aqqusaakkulaa naluisakka kammattaartorfiginikooqaakka. Immitsinnut aluunnguaq qanoq ippit tamakkua soorlu. Immitsinnut ilisarisalerluta taamatut. Takunngissimagaangaminnga, aa, sumiikkavit? Soorlu taamatut. Larsimi ukiuni kingullerni tutsiusillattaaleruttuinnarpoq Kangerlussuaq matuneqartarsinnaasoq. Taama pisoqassappat illit timmisartuutileqatigiit siulersuisuisa siulittaasuattut. Maani Nuummi mittarfimmi piorsaanissaq ilaasut amerlanerpaartaasa tikiffigalugu aallartarfianni qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga Kangerlussuaq timmisartoqarfittut matuneqavissagaluarpat siunissami. Taava periarfissat marlussapput. Amerikamiut ingerlakkunnaarpassuk taava Namminersornerullutik Oqartussat qallunaat naalagaaffiat ingerlatilersinnaava, tassa periarfissaq siulleq, aningaasat tungaatigut aaqqiisoqarsinnaappat. Taavalu periarfissat aapparaat Nuummi, imaluunniit immaqa sinerissami allami. Atlantikortaatit timmisartut miffigisinnaasaannik mittarfiliornissaq. Taakkua periarfissaapput soorunami pilernerpaagaluarpoq angallattut Danmarkiminngaanniit nunatsinnut, nunatsinniit Danmarkimut angallattut amerlanerpaaffiisa aallarfigisarlugu tikiffigisartagaanni taamaaliornissaq. Kangerlussuup siunissaa eqqartorneqartaqaaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit sananeqarpata taava Kangerlussuarmi mittarfissuaq qanoq pineqassava? Kangerlussuup qinnguani innuttaasut novembarip aallartisimalernerani 465-iupput. Kangerlussuullu siunissaa sammineqaleraangat innuttaasut eqqarsaataat sunnerneqartarput. Massuma mittarfissuup qanoq pineqarnissaa oqallisigineqaleraangat innuttaasut qanormita eqqarsartarpat? Artorpaatigut. Tassami ila silarput eqqissisimanerpaajuvoq sinerissamut naleqqiullugu. Isumaqarpunga manna matusinnaanngikkaa Kangerlussuaq. Nalunngilarput Nuuk aamma Ilulissat silarloriataartartut. Taava pinngitsooratik maanga mittariaqartassagaat. Taavalu ila matuniarunikku inuit taamannaalluta sinerissami inissaqartippaatigut, suliffissaqartippaatigut. Tamakku eqqarsaaterpassuugamik. Taavalu amerlasuut aamma oqalullutik Danmarkimut nuinnarniarlutik. Taamatut tusallattaartorujussuuarput. Taavalu eqqissisimanerani uagutsinniulluni ilaa. Maanimiusugut. Matuniarnera eqqartortaqattaalermassuk. Uanga isumaga nammineerlunga anisissagukku isumaqarpunga Kangerlussuaq pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnaqqissaartoq sineriak tamaat eqqarsaatigalugu aamma atajuarnissaa upperaara. Atajuartuartuarnissaa upperaara pissutigalugu Kangerlussuaq silagittuartuartorsuugami ukiaagaluaruni aasaagaluaruni. Qaqutigoortorujorujussuuvoq. Eqqaamasakka malillugit ataasiakkaannguaqarput ukiumut timmisartunik mitsitsinnitsoornerit, anoraata sakkortussusia sammivialu, peqqutaanerullutik taakku minngitsoortinneqartarput taavalu qaqutigoorujorujorujussuaq paanit quasanera peqqutaalluni. Tassa imaappoq ukiakkuuneruvoq taamatut pisoqartarnera. Isumaqarpunga pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq manna Kangerlussuaq aamma suli upperiuassavara Nuummi Ilulissaniluunniit, mittarfittaaraluarpata. Nalunngilara arlaatigut ajornartorsiuteqalaartuartuartussaasoq taava aamma ilimagaara aningaasat isaatitagut nunatta iluani kaavitsitassaraluagut anialertussaapput. Matuniarukku soorlu matuinnaruni Kangerlussuaq taavalu fredet eqqissisillugu. Uanga tassa taanna isumaga. Mittarfissuit taakku Nuuk silarlukkautigisoq qanoq issanerpoq. Pissanganartortaa tassa taanna. Kisianni uanga ullormit inuuvunga. Taamanikkussamut paasinarsimavarput susoqarniarnersoq. Aamma qanoq ingerlalissanersoq. Ja tassa mittarfissuaq annerusumik ila eqqartorneqaleraangat massuma siunissaa kigartorneqartutullusuuvoq ilersaq. Tassami massuma Kangerlussuup uummatigaa mittarfissuaq. Taamaammat maanimiusugut tamatta eqqorneqartarpugut mittarfissuup eqqartorneqarnera apeqqutaalluni suunersoq. Ila kisianni eqqartorneqartarnera tamatigoopajaaq atorunnaariartoq, tariaqartoq. Taannaasarpoq uatsinnut attuisartoq. Massuma napaannarnissaa soorunami nunaqarfimmi aqutsisut ilungersuutigivarput. Aamma atorunnaariartornissaa atorunnaariartortinneqalissappat annerusumik. Soorunami akerlerilluinnarparput taanna. Aamma arlaatigut manna piniartoqarfiuvoq. Aalisartoqarfiusinnaanngilaq manna. Taamaammat ukiut eqqarsaatigalugu piniarnerup sakkortunerpaaffia maaniittarpoq. Tassa umimmanniarneq, umimmanniarpassuit maaniittarput. Eqqortuusorigaluarpara maani neqileriffik ingerlajuaannassasoq. Aa, immaqaluunniit anaami. Aana. Uanga isumaga malillugu manna atorfissaarussinnaagunarpoq pingaartumik mittarfissuaq. Aamma ulluni kingullerni aqqusinissamut ammaapput niuereriarneq siulleq pivoq. Taanna atorluarneqassappat nunattalu tikikkuminartuujuaannarnissaa pissappat. Uunga aqqusinissamut atuiartortut maanga missinnaasariaqartut isumaqarpunga. Taamaammat Kangerlussuaq, Kangerlussuujuaannassuaq atorlunilu. Ukiut qassit qaangiuppalli oqaluppugut immaqa marluk Danmarkimut nuunniarluta. Kinguartittaqattaarlugu uanga aamma isumaqarpunga manna qimassinnaanagu. Ukiumut marluk pingasoriarluta Danmarkimiittaraluarluta kisianni manna angallarsarnertarnermi. Soorlu tullunga feriareersimalluta tikikkaangatta. Takorlooruminaatsilaarpara kisianni soorunami tassa allamut sumuussanersoq nuussagaluaruma pinngitsoornanga suliffeqassaguma aatsaat nuussinnaavara. Takorlooruminaatsittorujussuara aamma inuusugunnaarnikuugama. Sinerissamut nuukkaluaruma atorfininnissara naluara taannartaa nalunartittorujussuara aamma akisinnaanngilara. Soorunami pisinnaasillunga sulerusussinnaavunga suugaluarpalluunniit, sumiugaluarpalluunniit. Tassa. Kisianni maaniivinnarusussinnaagaluarpunga aamma. Inuunera naallugu. Assut. Nakkaterpiaatigut. Maani nunami inuuneq naappat sumi ilineqarusussavit? Maani Kangerlussuaq. Iliveqarfittaarnikuuvugut. Suu maani ilisaarusussinnaavunga. Suu. Assut immaqaluunniit aanaagaluarmat ilerqatasaniat. Maniitsumi. Asanarpaaku taanna. Silarsuarmi, nunarsuarmi. Apeqquterujoq, angisoorujorujussuuvoq. Kisianni ilaquttama qaninnerit taanna pissutsit aallaavigalugit aalajangerumaaraat eqqarsarpunga. Uanga nammineerlunga toqqaasinnaanngilanga peqqutaalluni sumi qaqugu inuunera naassanersoq nalugakku. Aja. Taanna akiuminaatsittorujussuuara. Maani ilisaanngikkuma immaqa Maniitsumi naluara. Iluamik akisinnaanngilara taanna. Uagut maani Kangerlussuarmi iliveqarfittaarnikuugatta pisaarattali oqarnikuuvunga uinnut uanga maani ilisaassaanga. Asaqiakkut nuna manna. Uanga inuunerma sivisunerpaaq maani najugaqarnikuugama. Taamaammat maani manna nuna asanniffigilernikuugakku. Taamaammat maaniissaaq. Kangerlussuarmi suna maqaasisarpiuk? I starten aallaqqaataani immaqa natklub. Natklubbit Københavnimi sinnaarluni inuuvoq.